pam rwan? Pam dwi isio dod allan rwan o'r cysgodion yma? A pam bo rwan yr adag iawn i dechrau trafod byw hefo canser? Dwi wedi teimlo am yr 17 o flynyddoedd dwytha yn hynod o unig. Dim unig yn yr ystyr bo gen i'n ffrindiau na bo gen i ddim teulu, ond unig yn yr ystyr y gallai fynd i mewn i stafell yn llawn o bobl yn cael lot fawr o hwyl, a mae'r bobl mae gyd yn adnabyddus i fi, dwi'n teimlo'n berffaith cyfforddus efo'r bobl yma, ond dwi ar ben fy hun. A dwi dal yn unig, a diom ots faint o bobl sy'n y stafell, diom ots pwy ydy'r bobl sy'n y stafell, dwi dal yn teimlo ar ben fy hun. Ac os dwi'n teimlo fel yma, dwi'n siŵr bod yna bobl eraill yn teimlo'n union rhyw fath, achos tydan ni ddim fel creaduriad, tyda rai mi fod i fod yn byw mewn unigrwydd ar ben yn hunan, hyd yn oed os ydi o yn byw yn unig yn y meddwl, yn hytrach nac yn yr gwir ystyr o'r gair. Ac mae hi'n amser. Cymru, mae hi'n amser. Mae'n amser i ni ddod allan o'r cysgodion yma rwan, ac mae'n amser i ni siarad yn agorad am y broses o fyw a'r broses o farw. Achos mae o'n hollol normal. Da ni gyd ar yr un siwrne. Sut da ni yn gwneud, sut da ni yn cyrraedd diwadd y siwrne yna, gwahanol i bawb, ond dwi dal a dwi yn credu, dwi'n credu y gallwn ni gyd ffynnu rhai dyddiau, dim bob dydd, ond dwi'n barod i wneud addewid rwan hefo fi fy hun ac hefo pawb allan a sy'n gwrando, y gnau be allai o hyn allan, beth bynnag a ddawn y dyfodol, mi driai wneud pethau yn haws, mi driai gael mwy o wybodaeth drosodd, achos tos gen i ddim gwybodaeth meddygol am beth sydd wedi digwydd. Os ydych chi'n gofyn wrtha fi pam mae wedi digwydd, sut mae wedi digwydd, beth sy'n mynd i ddigwydd, allai ymateb dim un o'r rheina. Wedyn os ydych chi'n edrych am rywun i siarad sy'n mynd i allu rhoi cyngor meddygol, ella bod angen i chi edrych ymhellach na fyma. Os ydych chi chwilio am rywun i lenwi bwlch, i stopio deimlo'n unig, i weld bod na bobl eraill yn ffynnu rownd y wlad yma, roswch efo ni. Mae yna fwy ddwad, ac awn ni ffynnu fo'n gilydd.